Nim no kuv tuaj mus xyuas kuv daim liaj na, kuv xyuas nyuj tom kuv daim liaj na. No ntuj qhuav tag zog, kwj deg no ces thaum ntuj los nag ces dej loj ces dej li dej xwb, puv nkaus tus uas nim no hoob no lawm. Tiam sis nim no tshav ntuj ces peb teb chaws Nplog no ces tshav ntuj, peb tus fam dej no ces yeej nim no tsis muaj ib qho dej li. Hav fab li hav fab, av tawg teb lub ntees xwb. No kuv yuav coj nej peb mus xyuas kuv daim liaj na, yuav mus xyuas nyuj, xyuas liaj na cov phooj ywg. Kuv daim liaj ces yog daim no na. Tam sim no lub sij hawm no peb tseem tsis tau ua liaj os. Peb tsis tau ua liaj, peb tseem no hav quav nyab tseem tshuav qho me nyuag me ntsis no nws twb fab fab li no thiab na. Ntuj tsis tau los nag ces nws kuj tsis tau ua fab heev tab sis mas twb fab fab li no lawm thiab na. Daim liaj ces yog daim no na. Cov no ces yog cov quav nyab lub pawv nplej peb ntaus rau ntawm no. Ces zaum no nws nyuj muab noj noj ces nws ua plag nplas li no lawm xwb na. Ces kuv qhov liaj ces nws nyob li no rau puag tim cov ntug hav fab no los mus rau puag tim lawv cov teb ntoo ya npuab tim hav zoov tim tag nrho kuv daim liaj no yog muaj 1 hais taj tawm na. Cov phooj ywg, nej nyob teb chaws vam meej nej tsis pom peb tej liaj tej teb os, nej tsis tau khwv, peb mas khwv khwv tag zog. Liaj dav dav li no na, sab tim no ces yog Hmoob cov teb ntoo ya nkaus nkaus xwb os. Ces kuv cov liaj ces nws nyob rau saum no tag nrho. Muaj 1 hais taj tawm na. Peb cov liaj ces ua tej zes loj loj dav dav kawg li. No mus no pem no yog lub tsev liaj na. Qhov liaj muaj ib theem qis zog rau hauv no. Peb ua cov zes liaj loj loj ntev ntev li no rau puag nrad xwb. Cov zes liaj mas dav dav kawg li os. Tej zes liaj loj loj mas peb ntiav pov thawj ua mas, ntiav pov thawj lo mas, pov thawj mas ntshai lo kawg. Peb cov zes liaj no ces tej zes ces dav li dav na, yog muab ua zes ces muaj 100 200 mev twb tsis thoob nram qab na. Peb cov zes liaj no loj tiag tiag, dav tiag tiag. Pov thawj lo ces pov thawj yeej ntshai li ntshai xwb. No ces peb daim liaj tag nrho daim liaj no ces nws muaj uas xya yim zes xwb tab sis mas cov zes loj loj kawg na. Tim no ces yog tus tub thiab tus nyab cov ntoo ya tab tom es yuav muab phaj muag na. Xyoo no mas sawv daws mas quav teb ntoo lawm mas lawv ua lub ntoo ntau ntau kawg. Lub ntoo ya mas ntau li ntau na ntawm peb suam liaj no. Peb suam liaj no ces dav tshaj plaws lawm, muaj 1 hais taj tawm na. Ces kuv yuav noj coj nej mus saib kuv cov nyuj thiab os. Kuv muab kuv cov nyuj tso rau ntawm teb no, tso rau ntawm daim liaj no. Nws muaj cov ntawm no ces yog muaj cov phaw thiab cov me nyuam me na. Ho cov maum laus thiab cov uas nrab nyuj no ces tseem nyob tom daim teb ntoo na. Kuv coj nej tuaj mus saib kuv cov nyuj thiab cov liaj dav dav kawg. Cov nyuj noj zaub yeej tsis tag li lawm. Lub caij no es ntuj tsis tau los nag na es yeej muaj muaj zaub kawg lawm thiab peb cov liaj no, tab sis mas ntuj tsis tau los nag ces zaub tseem hlav tsis tau, cov niag nyom tseem tsis tau loj pes tsawg, ces tab tom txaus cov nyuj noj xwb os. Cov nyuj nyob ntawm no na, cov phooj ywg na, nej sawv daws saib os, dab laug nej sawv daws pom nej Nrog kuv saib os, cov nyuj, me nyuam nyuj me thiab tus phaw nyuj. Tus ntawm no yog tus phaw yau na, no yog tus phaw yau. Tus phaw me, ka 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 ka, ka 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 ka. No yog tus phaw me na, tus phaw me yog tus no, ka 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 ka. Tus phaw loj yog tus pem no. Cov nyuj ces muab tso noj zaub hauv daim liaj. Cov zes liaj loj loj dav dav li no rau puag nram qab no na. No ces kuv tuaj txog puag pem luag liaj na. Ob tug phaw nyuj, peb tug phaw nyuj li os. Tus no yog tus dub, phaw nyuj dub. Ob tug phaw nyuj na, coj nej saib os. Ka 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 ka. Dub npaum dub. Ka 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 ka. Dub dub dub, noj zaub kom rog na. Tus no yog tus phaw dub na. Tab kub zoo kawg thiab, kuv cov me nyuam yeej tsis pub muag li. Me nyuam yeej hais tias cia nws nyob nws seb puas sib nraus no, ces kuv cov tub yeej tsis kam muag li na. Peb tug phaw yog kub zoo zoo na. Tus ntawm no thiab tus ntawm no tseem yog tus mos. Tus no tsis tau, kub tsis tau ntev pes tsawg thiab, nws nyuam qhuav yog ob xyoos, xyoo peb yog xyoo no xwb nyuj. Ho tus pem no yog plaub xyoos ntau, twb yuav nto tsib xyoos nyuj tus no. Ces sab tim no ces cov neeg ua yub ntoo, yas li yub ntoo yas ntau ntau xwb. Kuv qhov liaj ces nws yeej muaj laj kab xov quas li no tag nrho lawm. Los mus rau sab puag tim no, puag nram no tiam sis nws yeej muaj laj kab xov quas ces kuv daim liaj ces yog daim pom nyom daj rhuv thoob plaws no na, ces kuv tuaj txog puag pem luag liaj no na. Ces cov nyuj yog plaub tug, tsib tug, rau tus, xya tus, yim tus, cuaj tug. Nyob kuv muab tso cuaj tug rau tom daim liaj tom no na. Ces daim liaj ces kuv xov laj kab thoob plaws li no, thoob plaws li no cov liaj, laj kab phua ncig thoob plaws ces kuv cov nyuj thiaj tsis mus noj lawv cov ntoo na. Nej sawv daws nrog kuv saib os phooj ywg dab laug, kuv tus ntxhais, nej sawv daws saib os, nrog caum caum kuv saib thiab seb peb nyob teb chaws Nplog ces peb khwv khwv kawg na. Peb tej liaj tej teb ces ntuj twb tsis tau los nag os, yog ntuj los nag mas haj yam fab os. No ces ntuj tsis tau los nag, qhov no ces yog ua lub pawv nplej rau no thiab muab hlawv cov quav nyab tag na. Ces cov me nyuam phaw nyuj ces yog tus no thiab na. Phaw nyuj, ib tug yog tus no na, tus liab liab yog tus no na. Cov me nyuam yeej tsis pub muag li na, cov phaw nyuj no, ib co kub zoo xwb. Lawv yuav cia saib, cia seb puas sib nraus, ces xaiv tib co zoo zoo xwb. Ces hauv no ces yog tus kwj deg, kwj deg peb tso dej los hauv no ces peb ua liaj sab saum no. Hauv no yog tus kwj deg tob tob es ntawm na, tam sim no ces tshav tshav ntuj ces peb niag kwj deg no yeej nqhuab tag li no li lawm. Es nqhuab tag av tawg pleb nrees no xwb, tawg pleb nrees no xwb. Ces yeej peb cov nyuj yeej nyob saum no los yeej tsis muaj dej haus li. Nqhuab tag peb cov nyuj tsis tau dej haus li. Cov tsawb tim no ces yog cog rau tau txiav pub nyuj na, yog tsawb no. Kwj deg qhuav ces peb tej kwj deg no ces yeej tuaj tsis tshua tau nroj, tuaj tib co nroj es ntsuag qaub, luag tej laus hais tias ntsuag qaub quav yeeb cov no, ntsuag qaub quav yeeb hauv hav dej. Teb chaws no ces cov no ces yog tias lub caij es Dej loj loj ntawd ces loj siab kawg cov ntsuag qaub quav yeeb no, ntsuag qaub yas no. Cov nyuj nyob rau theem saum no, ces hauv no yog tus kwj deg na. Ces kuv coj nej mus saib, tam sim no dej huab tag li os. Cov nyuj yeej tsis tau dej haus li. Cov nyuj ces tshuav kiag qhov hauv lub qab tsev lawj no. Peb lub qab tsev liaj no ces huab tag no ces nyuj tsis tau dej haus li. Nplog ces phooj thawj ces niaj hnub niaj hnub tuaj muab daus ntses ces ua yuav daus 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 ces muab cov dej no do mus do los do mus do los ces cov dej no yeej tsis zoo tas li as, nyuj yeej tsis paub haus li as. Ces muaj ib co me nyuam ntses ces laim zom zaws hauv tiam sis mas me nyuam hmab ntses xwb. Dej qhuav tag li, tag nrho daim liaj no ces tshuav kiag qhov me me dej no nyuj thiaj tau haus xwb lauj. Ces cov niag pov thawj no ces yeej muab ua mus ua los ces qhov no peb tso pem lub pas no los rau lub qab pas no. Dej qhuav tag li no li lauj. Peb cov nyuj ces nyob txij li no los no laj kab txij no, txij no puag nrad ces qhov no yog peb tus dej es nyob ntawm ntug liaj na, peb lub tsev liaj nyob qhov no na. Tsev liaj ces nyob ntawm no na. Mus saib peb tej niag vaj tse os, tsev liaj phem phem xwb. Tau ob peb xyoos no peb tsis tuaj kho phem tag li os, puas tag li os. Saib tag li no lawm ces rov qab mus tsev lawm. Cov nyuj nyob puag tom no, puag tom no, pem no ces kuv los puag pem luag liaj rov qab los mus, kuv yuav los mus tsev lawm. Los mus tsev, liaj mas dav tag tag li os. Nrog kuv saib seb nej puas nco teb chaws Nplog no na.